Абон йӕ 80 азы юбилей сбӕрӕг кодта нӕ республикӕйы номдзыд фыссӕг, прозаик, Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны культурӕйы сгуыхт кусӕг Дауыраты Дамир. Райгуырд 1939 азы Хуымӕллӕджы. Дауыраты Дамир стыр ӕвӕрӕн бахаста литературӕмӕ. Йе сфӕлдыстадон фӕндаг райдыдта скъоладзауӕй. Уӕд фыста ӕмдзӕвгӕтӕ. Чысыл фӕстӕдӕр йӕхи фӕлварын райдыдта прозӕйы. Йӕ уацмыстӕ алкӕддӕр ӕвдыста рӕстдзинад. Сӕрдыгон фӕткъуытӕ, сабидуджы фӕлмӕн къӕвда ӕмӕ ма бирӕ документалон уацмыстӕ. Юбилярӕн арфӕйы ныхӕстӕ ракодтой йе мкусджытӕ, хӕлӕрттӕ ӕмӕ йӕ аивадуарзджытӕ. Аивадӕн кӕддӕриддӕр кодта сыгъдӕг зӕрдӕйы лӕггад, уарзы йӕ фыдыбӕстӕ ӕмӕ йыл алкӕддӕр у ӕнувыд. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ фӕсивӕдӕн хистӕртӕ алкӕддӕр хъуамӕ фӕзминаг уой. Алы хистӕр фыссӕг дӕр хъуамӕ йӕ фӕдыл чи цӕуы, уӕлдайдӕр сфӕлдыстадон уа цӕстуарзон, хъуамӕ сын ӕххуыстӕ кӕна, стӕй сын дзурӕг скӕнын хъӕуы. Уый. Уый стыр куыст у, зын куыст у, уӕззау куыст у. Алы дзырдыл дӕр дзы хъуыды кӕнын хъӕуы, алы хъуыдыйадыл дӕр хъуыды кӕнын хъӕуы. Ӕмӕ ӕппӕты разӕй хӕцын хъӕуы рӕстдзинады фарс, царды рӕстдзинады фарс, адӕмы фарс. Ӕмӕ уӕд ӕппӕт дӕр уыдзӕни хорз. Курдиаттӕм куы уа ӕрдзӕй, уӕд алцыдӕр рауадзӕни хорз. Уый цы мӕ цӕст уарзы.